Nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Nikho itaokhom nau nikho sangkhat chan ihin puilhung u Pa Pathen ithangvah uvin. Iti kah jong ni sangkhat ana lhung hitam iga gel le. Ipi ham thupui gal kipat ho jong hi, ita lha ni lha thum chi tabang bep ho hin kagel uvin na. Phat hi ginchatna bang pon phat chi dan hi akidangin. A-eu jaljal jengin chomlou kah in ani khosima ni sangkhat cha tama tam. Chule kakipana tah khat le, ipi ham tunia hi Pathen ahin vet dinga hi vannoiya tunia a mi semsate, mihinga sem ama tahsa louva taona mang hi vannoiya umponte kati. Hin, mi mol a kihin kahet khah lou le hin tin, aumlou dingin kaginchan. Hiche chu Pathen in anam lhante achate eikou nau amang talou ding thil khat jong ahi e. Hia chu anikho ithupi sah u ahipon, nikho sangkhat chan in pui u chu Pathen chu ithangvah u. Akipat lai chu kageldoh in. Kei le evangelist pu sese lungdam tah a iti di tam ta. Hiche Pathen hung vil nau. Keini lungdong tah a patep toh, atahsan toh, atahsan lou toh kakitho hon a. Tunia achi chom chom a hin dem ho khu kapuna tapon na. Ipi jeh ham tile ahet lou ahin. Abul a keini jong ka ita chu kaboi hon ahin. Doh ding jong kanei hon pon, phat chiti kanei pon, mitlhi longa katao jin hin, Hepa nangin neihil chen un kati phat le, hiche chu aman kaboina jouse chu eihil chen jiuvin. Hitia chu doh ding mihing khat jong umlou a, kikap a kitao a, Pathen na kidong. Keini toh neopi ho loi. Keiho se chu kana hiuvin, ahile. Ol ol in hiti chun Pathen koma kitaovin, hiche hi nanga kon ahile, umsah in lang, neivil nau hi naloupina neimusah in lang, nanga kon lou ahile, ni ni jong lhunsah hen Pakai sumang tan kati ahi. Hiche laiya kei taona le an ngol a kataona chu, hiche ihung vil nau thuphon hi sumang tan ta kana tao ahi. Pathen in asumang jou poi, ajeh chu sumang theilou ana hi jeh chun. Chukit jongle, akaodoi ho chu, thilha ho chu ahung phat le kiman a, kino jia, pot jia. Ama chun, thilse bol lailou le, mi sunga kalhun a, mi kasuboi ahipon, i-insol pa chu dong hon in ipi jeh a insol ham ati ji. Hiche phat le chun, hiche chu chidon kiti theilou, ahivanga chu. Katham ji hon phat le, sang tah tah khu. Nilhah khat jong chu, Hepu Vankholun hi ama toh keiho, keini chang kahi jou a kakou masat pen hon chu, haosapu hi ahin, S. Kumnom haosapu hi. Ama jong mun tin, katham hon le, nei hethem pouve tia, akichop chu fan chan lang hi aphah dih chat chu la kichat dan dan chu. Hilai mun hi keiho dingin mun hahsa le umna thei mun ahipon. Ahivang tuna thuguh hung kithah hi, kachama hung thah kahipon. Nahoupau Jesun eihung thahsah ahi jeh chu, kanop kada kibang a, thu hi kahung sei ahibouve, nei hethem hon in atin. Kahethem hon lou phat le eidalha ji hon tan. Hiti chun kahung che, kahung che uvin ahile. Aban, aban in nute khat le ni taovin hung khom, hung khom uvin. Ajon mi nga le gup sagi taokhomna mang thei ihi phat u chun na. Thongseinu kanu nakhut hin dam tado ama hi. He, ate, ate amaho. Ipi ham, Pu Letjamang unu kanu. Ipi ham min khu. Kanu Mangsi ho. Kahet khel lou le. Amaho loi hi ana masapen uvin. Hiche jou chun, ihung kihou khom uvin ahipoi taona hi, hita hi man khom a, le Pathen in houpi tau chu. Phatseh lai mun dalha lou a tao khom ding anti chun na. Aban ban Heu Mangboi, Evangelist Mangboi, chule Nu Nemte, hitin aban ban in, hop thei hop mo ni hung kihom uvin, amin cheh a kibaihat ji pon na, mi tam jeh u chun, ahet thei chu kan sei hin tin adang dang jong. Conduct ding um uvin, hiti chun thusei ding akham kham chun, hiti chun hung kilha uvin, ihung che uvin. Nu Nem in jong achangsen kum khat phelpi i conduct uvin na. Anu dan chu, ilhim hoi hoi jiuvin. Tuhin ama jong minu khat hina houbunga mopohna ahou jeh chun abana naote ho ahilou le tohkhompi hon aban ban ti jong kilha u le. Tuni chan nikho kum, ni 1000 chan ilhung uvin. He Mangboi chu guitar jong akipoh ji, conduct jong abol ji, thu jong asei ji, lang asah ji, kisei mo dan. Ngamthong kisei mo tho ahi. Tuin kisei sah la lui pen kahe ti de. Kachate kho hung phat le. Kakoma kei naiya lum dia kichu ji ve nei le. Teisinga u Ningkhun kei amasapen kahe ti. Ama masanga khu koima lut thei lou ahi. henu toh kihe masapen, henu koma lum masapen kei kahi atin. Neopin, nachedoh ahitan, nahung nung kit in nathu akila poi, kei khompi hon aban ban ti jong kilhah u le. Tuni chan nikho kum ni 1000 chan ilhung uvin. He Mangboi chu guitar jong akipoh ji, conduct jong abol ji, thu jong asei ji, lang sah ji akiseimo dan. Ngamthong kiseimo tho ahi. Tuin kiseisah la lui pen kahi ti de. Kachate kho hung phat le. Kakoma kei naiya lum ding akichu ji ve nai le. Teisinga u Ning khun kei amasapen kahi ti. Ama masanga khu koima lut thei lou ahi. Henu toh kihe masapen, henu koma lum masapen kei kahi ati. Neopin, nachedoh ahitan, nahung nung kit in nathu akila poi, kei kahi tai. KCC Pastor Peter, Satkai Chongloi. Ama hi, midang chu vang kahepon, ama hi iti nile ahungin ahilou le phone anabol in, iti nile hin thil hi ahung hechen in, ipi ham, um chu le na, nao kei ti tabanga, mission i um ji uva chu, ei langsai na toh kilangkai jep ji khu la. Hiche chu, kei kalungthim chu langkai ahin, ama hi hungin tin, thil hethei ding pen le lhagao mipi na kagel ahin. Ahile jan khat hi ahung valut tan, thuphon mong mong chu idong tapouvin. Ni la hin katou uvin, lim kakikap uvin, kam khat kam ni he u ta kasei vang chun, Pathen in bolmo aneipoi, dam jong damlou ding, atahsan jong pha, tahsan lou pha, Pathen chu Pathen in bolmo aneipoi atin. Kei chun cha chun kinem tah in, o, aban chu in dong le katin, idong pon ache tan. Ahile, Leimakhong a kho uva hin, kei jong kaloi kapai jong adimset in, houbung khat kihi jeh chun tohkhompi jong adimset in. Hiche chun ache in ama hin. Kaga che in, kaga phachen in, thilha mong mong ahi, natahsan lou diu atin, hun sunga nakhut ana leh aliuvin. Phalou sile lamkai len khat ahi jeh chun mihon ama thusei chu atahsan tauvin. Ahivangin aguh a tahsan ho chu imacha ti ding ipouve. Tun jong phabep ma hung uvin, apang den jong umin. Hitabanga chu tahsan um lai lai in, jou thu a, thu gilou ithei phat uva chu, imite ho chun maha nei a, i Pathen u lung-oi lou a, tuna ichan ding dol le ipi ham alhung ding dol chu aphat cha hithei talou ahi. Hichu igel phat le pohnat umin, ama jong amin mong mong chu kan phah ahi na. Kati dan chu live a napan jongle ahet jongle, ama jong taovin tin Pathen lhacha lentah ahin, hichea pha jong kakipha lou a, khol jong kakikhol lou a, in langa kaga ve in, thilha i mong mong e ta, ajou report apoh chu. Isah mol hoi a hung ahin ne na. Kikoulut jou lou, kikimang khom jou lou, kihoulim man lou ahin. Ahivang chun lai ahung phachen dan a, mol hoi a, athao a, thaopa kom, adempa kom a hung kache a, ama seisei chu langa khosei. Hiche chu dih talou ahi. Hia chu thudih lou tampi ho, Pakai palai a, seijui a pang ho, lhacha pang hon, i palai hina pau thudih lou pa, kholphat um talou a, ipohdoh jeh uva chu tuna natna lentah asoh ahin. Hiche vang hi kapuna mong mong e. Kapohnat pen hiche chu ahi. Hia chu nunao chapang in kham kham a patep thei chan ana kipatep ma, ana kitao va, ana kidong a, ihou Pathen chu thakhat hi chu la. Pakai sumang tan nanga ahilou le ta, kum 3 ihung kah uva chu, ni 1000 ihung kah uva chu, tuni chan a hepan ipi dinga sumang lou ham. Ajahpa jong chu ahilou le thi thei ta chu la. Akeiho jong chu tuna kam talou diu hi chu ahilou a, nampi hita jou a kilhem ahile, Pathen lhagao vin khatcha cha ihing hoi tapouvinte. Ahinla, kachingin kahe mong mong e, keiho kalhing tauve ti nahipon. Akiphachen in, akipatep in, hiche Pathen ivilnau adih mong mong e ti akihet jeh chun, hichea chun akipangin. Hetthei chan eiman isei ding, eia kona imacha mong mong idea umlou ahi jengin. Tuin kah chun Paokoi langa, sah langa inkote ho pao a news khat kaga mun, hiche vang khu dihlou ding ahi. Paokoi thip jeh a, kitomona dinga jih u ham, ahilouleh atahtah ham vang kahepon. GMFDI muna, thisan in kithoina aumin, thisan amang uvin, tuma lama Pathen lhacha ho thum thi chunga chun, sun news status e hetiuvin, hiche GMFDI muna thisan chop dem lou phatna, hiche chi um ahi ti ho. Ahilouleh chulaiya thilha na thai ti tabanga, amarun don ahung euna pa chu alah son u hi ding ahi. Hiche hi kithip lou ding ahi ne. Ajeh chu kidemna hijongle dih talou ahi. Hilai muna thisan in akithoi uvin, thisan akijangin, ache thisan a kona chu ti chu. Hilai muna ache ho, mihon kathisan alauve ti asei uve atin. Hichan geiya chu, athisan athi ding le amang ding le, lhagao tahsa amangthai ho kihuhna mun bou ahin. Thisan chu ipi dinga, koi dinga kila dem. Keiho joh hi kathisan u kangai ta. Khatvei nilhah a chu kaimut u. Jan ni kimu lou, masa kimu lou, hapta val ta chu. Keini jong kakivetto lhon in. Ahile la doctor lai che le nei imacha hon ana pu nai iti jiji uvin na, doctor ho jong aching uvin. Doctor Hegin jong jan ni hung ve lhon in nahoi lhon nai ati. Ahijeh chu keini chu kakipah kei lhon. Inat lou le phai ja, ana kai vam, ana lou kai vam jong kahe ta hi. Bu jong hi, jan ni jong chu jingkah bu chu pung 5 chun kane uvin. A program a kache lhon a kihe pha talou. Kalhunna te nai kalungvai jep jep in tin chai donsah vang vang kipha talou ahile. Kan gel gel u le bu kana neh lou. Kahung lhai touvin pung 5 chun jingkah bu kane uvin. Ahile tujan chun kahah khovah kit uvin jingkah pung 5 chu in kan jut u. Iti chu hinkho ahi bou ve na. Tua lai a akidin thei kit le chun akidam mama hi Pathen kathangvah in. Pathen hatna jal ahin. Nomcha dinga kitaimo a kioimo dei pon. Jan khat imun aphiuva jongle, ijicha chunga ilunghanga, nilhum kei a inatohna, i duty na boi jong mi um ahi. Na, nilhum kei a kiboi thei chu, ma chi chu ahile, keiho jong chu mihing kahiuvin. Jesu jal a kadin jou thu hin keini jong chu, ana na kana la la kala lhon ahi ta. Akoimacha khat in la, hiche theitui ana don na la, nikhat jan in atui khat ahin choi uvin, khat ahin tat keh kit uvin. Khat seh seh chu in choipi uvin nute hon. Nang in neo, nang neo kakiti lhon in cha ho kakoi lhon ahi. Kahat lhon ding, kaphat lhon ding nadei diu ahivanga chu. Anikho tampi hung tao khom mi phat uva chu kichim gam hita chu. Angai ngoa kium gam hitan. Hijongle, tunin thupi kasan vannoiya Pathen houte la, ahilou le sapkang ten jong ni 1000 kichol louvin tao pouvinte kati. Hapta khat, lha khat, lha ni ho chu um ding. Ahivanga, tuna eiho itao tabang uva, ahile natao sunga, amelse a, aboise a, atao jeh a ngol a, thi a, boi jong umlou. Imel u jong hoi cheh cheh jeng. Kalungdong. Na, imel u hoi a hoi thei chu me. Hichong hi kisei phat a jou hilou pi chu. Atila chu tahi dindoh le namlah, namlah jing ve tahi langa ding hon ahet diu hija. Tahi imacha jong nam talou. Jakha jong nam talou. Ipi pi ho jong nam talou. Theng set set nai tan na. Chingam vang nalhai ven agin chu music toh kilou jing ha gin ji dan. Ithusei lai a ting tong, ting tong ati ang ho. Aboi a non na ja lou mai thei langa kija chu. Thusei phat le a chingam kha ha gin behseh le i disturb pha chu. Ol cha chan hin lhai uvin lang. Kipat tila chu kei le nu Niam chun chulpi kaneh ji hon. Patun le pa Hemin ipi jong chu nan ne na tol le la nga hon in atin. Idang go ji i kaka na bu le kine lou na. Bong noi a kisem chulpi khu imom le ta ve ta in pe khel le langa khu leng ji nalai. Ahi chu khu kimom ji a ana kine. Chang ni mom le ni lhum ji ahi tan. Oi, Pu John vang hi minute 1 kalhai keh keh chu ama ha hi ma hi. Keiho khat kaneh ka man thum chang aneh ro. Ahi chu chulpi a chu kine a na. Kitao a kini lhum kikhovah hi chu. Ha, kagel in na. Tuni hin kipa mong mong in Pathen in hichan eipui uva. Inam u aumpi a. Kanam deilhen ati te chu athu hitalou a atah a imu ta. Ipi dinga ida kei u ham na. Chule jan ni jong news hoilou lou tampi hung kiso chu. Naote hon an puna khauvin mangchan jong. Atang slip ti daham. Apuna val in ahile seikhel khat an nei in. Live a pang ho hihen lang. Koi ho hijongle ihet them diu. Pakai min a ikingai them diu ahi. Hithei chan le kihon ta. Khamna thei ni ho chi chom chom in. Ei le ei kikah sagu aseuva. Phone hi kham puma jong kimeh thei jeh a boi hi chu. Akham hon ameh thei lou hile thu khat hijeh. Hiche a kona chu thu phalou tampi um ho chu ipohnat ji teng le achang le mihing hina iham khel chang jong um thei. Idonbut khel chang jong um thei ahi. Hijeh chun jan ni jong chu apuna mama uvin. Pathen in tu chunga hi thil dang jeh hilouvin, inam u hi ipi jeh a kou ham ti hi avel in alen a pat aneo chan in tunin gel thah u te kati. Ani 1000 itao chu thupi jing hilouvin, ipi jeh a ihung tao ham, gal um jeh a, ipi jeh a gal um ham, kaikong te tabang chu. Gal chu ipi jeh a um ham tile, Pakai in eikou nau. Pakai in eikou na diuva chu ipi mol aja ham atile, gal eisempi u, gal um. I gal iti teu chu Meitei hita chu. Meitei te ami hina mong mong a kei vang chun, nahon aphalou nato khah u leng tin. Keiho khoa kachen khompi ho chu aphat thei dan u. Eihon bebahal itiu jong khu, amaho a kona kakijil u. Itobang lunghang ho nang peng u jong le ahan khan in, angang atata bol a thip chan. Eiho langa chu ahan hon angang atile, tehse na kipeh lih hita. I kikhe dan dan u chu na. Tehsepu kithip tan na kiveili hita kiti chu. Kija lou. Amaho chu, ahan khat in he, ati le, ima sei jong le thip chat diu ta chu. Na, akija dan u. Chule a in a gache tang, inao nga cha se tiuvin tin, piece khat khu neo cha chan hin tan bong uvin tin. Tui thu ni ham to, piece ti khat khu hin koi in tin, ipi mi ne nem tin a nga hi thotho chu. Eiho langa chu, i chapan jong luchang ti bep khat akidop lou la lungdam lou. Mi khat in lhang ni lhang thum a kiso lou le, i mit koi nalai na. Kilunghang nalai, amaho chu khuti lou chu. Kiching kimin ti chule, mi hou dan, a in a na, mi welcome dan jong um hi jongle, changang thak se ti, athim athim. Eiho chu kikhuti lou chu. Heu dang cham ta ve, cha be don va ta ti la. Chapati kanei hi ve. Abong noi chum chapati um lou chu. Ahilou le cha in dop doh jongle biscuit pe khe khat jong jao ngai lou pi chu. Ano, amel si ta me cha kidon sa biscuit na hol kit ne ti nalai diu chu. Amaho chu khuti lou chu bora cheng 10 man chang le he hel hel uvin tin kine ve to. Na kiha vop min kihe chu. Gal masanga chu ijat ham khat Pathen kahousah man u, Pathen kathangvah chu. Devajit kiti K Singh, Leima te, koi koi, amin u jong tam. Chule Santosh te, Bimola, amaho chu, Ajit kiti te ho chu. Ambala muna baptize chang ahiuve. Pathen ahou uva. Hilanga kona lenna hung uva. Delhi langa baptize kachan sah u. Pandit hiuva, Pandit hinau jong chu angah u. Bebahar jong athip dan u, achih dan u chu kati chu. Hiche chu Pathen in ahou le, chondan athemsa i phat uva chu, eihon kipha lou. Amaho kamu dan a khu, agollhang ho nungah hela che phat le, mi sangkhol batna ki-ah khu kavet ta. Gari jong khu mi a akilah jiu na. Sangkhol jong khu mi a aki-ah jiu a nungah hela che jiu chu. Hiche khu amaho hina khat na. Hiche eiho a chu khuti kit lou chu. Ajah noi vang jong le ama tisa chu kia chi jeng chu. Loi tia kun batna sangkhol a kia da ham na. Kibol kit lou lung len kit chu eiho hi. Chule tichan a chu. Ahinla amaho lai lai chu Pathen in ipi ti dan a. Jat dang khat chu hin gong le na. Ilung ihei lou diu chu. Eiho mi khat toh amaho mi 10 10 kikot te chu gal a in nei uva chu. Tunia ni 1000 iche uva tou a tao dinga na kigel am kati chu. Hithei am kati chu. Iti kisei sei jeng da ham ahelou hon hethei deh pon tin. 10000 val ahung kun ni uva chu. Hiche uva hi nam lamkai ho sese tou chu. Nikhat a Pu Sial in aseina chu. Atao uva kimeh tou le samsao pan mi khut jouse meh tan got. Alang alanga tou ho khut chu na hi chu. Aha tao chan a chu ha meh cheh cheh. Kitu tu uvin ati chu. Ai tia mi chibai bol seh seh ban la na in meh ding chu anat ding a kei chu koma kadin ngai lou. Aning langa neopi ho lah a kakitheh ro ji ta chu. Ja jong kija uvin tu jong kitu ngam hih uvin. Agim agim nei thei ta taona iman uva. Hiche ni chu loupi kasah chu. Galpi a hung kun niu chu. Moirang langa um hon jong, khulanga duty hon chapang ko ham a kakoi u. Ahile, ipi asei tam. Taovin, tua na galpiu hung kitol khu, front line langa phone bol uvin adong uvin. Ijat tabang asim doh uvam. Hoi Pu John hon phone abol uva doh asah u le. Alhom pen in 10000 hiuvin te. Sih mite toi banga hung toi uva lamlen jong gari chu dim ta kijot mang jeng. Ahung hong chu phailei langa chu chah jeng. Ahile hichea hi, hiche hilai mun jong bit lou dinga sei ta. Chu lai chan a hi na, Tuibung lhang jong hung kitol lut dinga sei ta. Hiche chu ahile, tua hi ipi ham nabol thei pen u, hoicham nameichang u ti chu. Nameithal u hoicham tile, hepa ima kanei pouve tiu ta. Ipi ra ki-im da ham na. Amaho le amaho chu kihou uva, in ho khu phetna cheh lhanga khu pan di khu tiu chu. Kalungthim a chu ahi e nane ve kati. Athingnoi mi ho kivoh thei lou tah tah lunghan um a chu. Kalungthim a chu henge tu chun aphai Pathen hi aphai kati chu. Ahile, nanghon imacha jah ding nanei pouvin, man ding nanei pouvin, mi jong nalhom val uve ati chu la. Akhuti le, tunia vantil ho, galmun langa duty post a kasolpeh ding ahi tauvin, hiche na dinga chun taovin, namitlhi uvin na, taona mang uvin ati chu. Hichea chu, hiche ni taona chu, Pu Jalman jong asei a, asei chim thei lou khu. Lungchang pohkeh kiti chu hiche ni chu. Oja Jangneo jong chu, a-o gin lou vanga chu, athom a vo Pakai, ati la lhi long chut chut jeng. Akoma samsao pa o hat behseh a kio ho chu kihe ro ta la. He Pu Lenkhou la kinu li di di, ka tho langa se. Tao lhangam behseh kit lou chu amaho, lhagao mi ahi vanga ho. Mi pengthah lhagao mi hi ama khu. Ahivanga chu agi nga tao lha ngam behseh lou. Ahivanga chu taman hep hup jeng maisan hen ho. Ka chu ti kau chu ka lhung uva chu mitlhi tui ka be pan nap tui in ka tao ve ti chu nap dim jeng. Nap dim jeng. Oi Pu John in tuni chan in chuti bang taona o chu um hih lai ati. Atao uva hi aphatai anti. Ka tao val jong ni kham jiu pu chu. Pathen in akisei val jong kha deilou pi chu. Agina ging jong kha deilou pi chu. Pathen a phatna pha nga taovin aphatai ti. Amen kati. Kisan chei chui ji chu. Pastor khat in, i chapang bol behseh val a ka chi lou e tai. Taona kimanga aphatai tin, i pho uvin. Mi a chapang bol val a la ka chi talou e ati. Pastor pa nang mama hin te le ti dan hi chu. Ahi chi banga chu phat a nga taovin tin ka nga taovin ahile. Amen kati uva ka lhiu ka kitheu le. Oja Jangneo phone a chu call hung chat. Aman a call hilou, an call ta sal. Ipi ham thil kidang khat um e sal ati. Ipi ham boi, ipi ham ati. Alha ging ka jao ta. Ipi ti tam gari jouse chu tikhun akichu uvin anung lhai uvin bek abol uvin na. Gari jouse chu anung lhai tauvin. Ahile mi phailei langa mi hong chu ihon ban kidal louva ajam uve. Ajam uve. Ahile cha chu ipi amu ham itiu le. Duty post langa hi Pangal pasal ni amu amu ahin. Pangal teni jong chu asan dan dan a jam he atiu chu. Avet uva le hiche gal lamkai hung masa ho chun duty post a Pangal teni ata kipel jap jap a lhai jap jap chu amu phat uva hi. Hiche vang hi adih tapon. Gal kap ding von kanga kivon kiti chu. I thi gam diu ahi, hello, hello, ti uva, kinungtol u ta chu mi 10000 vang. Hiche nia tao ho, nam lamkai ho mitlhi chun, hiche galpi hung kon chu ana tin hita chu. Ana tin hi a. Achu chu sei teng ule ima uva, a eng eng a i kihou uva. Hilou hi chu, hilou hi chu me. Thutah he go te kati chu. Hiche amaho jong Pathen koma kipa chu vantil ho duty post a ka gagol chai tai, mu jong amu tauve. Hia chu Lalchan la khat asana, galmun a vantil asol le antiu, hiche khu hi chu. Ahijeh chun hiche la ho kisah phat le kei ka lhim ji chu. Ka het laiya ka tham ka jah ahijeh chu, atahtah ahijeh chu. Ahile hiche chu, hilaiya sei jou a chu kichai talou pi chu. Ka chanu Linda na, U Sara nu, i chanu Linda hunga, henu kimuto te tai ipi ham boi kati le. Kokta langa, hitia i kithopi le ho Pangal hon. Duty post a, akha, Pangal ni aumin, von kang a kian Pangal ho lai duty post a na jao ve tiuvin, i vei go uvin na. Ka jao pouve kati le na jao ve iti tete atiuvin. Hiche chun Pangal ho chun i hung dong uvin. Ipi mong mong ham nei seipi uvin ati henu. Ka donbut theina dingin nei seipeh na ta. Duty post a Pathen in vantil ho adinsah ahi ana tipeh in. Ahia chu, i chanu chun hiche chu alelhut, alelhut lou vang ka het ta a. Hitia chu ka vailhah ahi i chanu chu. Aphachena hung nalai. Hia chu Pathen in hiti chang ngial a chu. Avantil ten sol a gal eisatpi uva, eina doupi jeh uva chu. Tunia i nam u hi tunia ni 1000 chan Pakai koma i tao thei u. Amen. Anikho aloupi pon, tuni chan in puipau Pathen thangvah in um hen. Gel pha kit u te avel in, hiche jeh chu ipi tam, hiche ahin sol jing eihoupi jing u chu, Pathen ahin sol chu ache tan. Gal um ding thil thu ho sei ding, Pathen in pha asah le achom dang khat jang in tin hin sol nante. Tuna pat a hiche pasal pa hiche nao hi vantil gilou ho kisolna kamchang ajah a pang talou ding ahi. Hilai a ading in ni ve uvin atin, ni tham uvin atin, aphachen in mi tampi tauvin akisei chen in. Thilha teni chua, hiche gal bol dinga pangkhom teni ahin sol teni chu nomang in aum tan. Hiche chu tuni chan in nahouvin, amani chu natahsan e tiuvin, amani chun ama hina hung sei ahipon, Pathen in aseisah chacha hung sei. Tuna thilha Pathen in amang thei poi nati le jou ahi. Accident bol khu vantil ahipoi thilha ahi. Tuia mi la khu vantil ahipoi gulpi ahi. Hia chu Satan in natoh thei, Pathen jong ajah thei. Chule mi ho patep dinga, alungtah ho kichatna dinga jong Satan ajah jia, amite jep ji. Job koma jong chu apatep dinga Satan in palmin akilah achi e. Hia chu Pathen in bolmo anei poi ti pa i dodal jeh uva hibanga hi tuni chana i boina lai u ahi jeh chun. Thubul hi sei ding le kisei chai thei pon. Keini hin adang ka it ji hon pon, ka genthei jeh u hin, song mantam ka kilah hon lou pa chu kan geldoh ji chu. Imang in khat bibi a kimu le kati chu. Ka boro hon ding chakhat kivat ta chu. Hiche ka kilah kon sen hon a ka kibol nau chu semen nal su. A video ve hon thing e pa bou se na kap me na ti nau chu na. Ana nung vet leu chun. Kap di dang umlou phat na thing e pa chu kikap hita chu. Ei langa kihouna chu li in val ta. Hoi, Pu John jong nom hoi sel ta chu. Kei jong ka nom hoi sel ta chu. Koi ham mo diamond mua nom lou ding chu. Ahile ipi ham. Hiche song mantam lah na dinga chu. Keini chun ka khurum ngai chu ama. Hiche chu adei chu ama. Ka Pathen in milim masanga na bohkhup lou ding ati chu la. Milim masanga na bohkhup lou ding ati chu me. Milim kiti chu sum seh seh hilou pi chu. Song mantam seh seh hilou pi chu me. Milim atam atam. Pakai a kon hilou ho. Pathen tilou jouse chu kei dinga milim hi chu. Ahile chiva chu ana le he pan themkhat hin jot pan atin. I ko hon ta, bal hung leu chun leinoi khun bal phung khat um in. Vacha ni kan sol ding, vacha teni nan toh kha ding. Hiche a toh kha bal phung noi a chu song mantam a eng chu um de hi. Hiche chu ahile, ka Pathen thilsem sa ahi ti chun in pe jeng uvin, hin choi jeng uvin kati le. Kan choi jeng thei pouve. Pathen in ei thilpeh u jong hi abon a kibang lou ahi ati chu. Keiho dia min naho ding ami ati chu. Keiho a chu ti nangho ka mo pe thei ding ham, naho ding a koi amin, keiho ding ami. Ahile vannoi a eihon mi haosa ho hi, Pathen anei jeh ho ham kati le, Pathen neilou ho haosa pen hi la vannoi a. Hiche haosana chu vannoi a pan jong anei tina hi chu la. Achu hon kidei lou chu la. Ahile chiva chun, henge nan choi di lai leitol a nahung koi dia kati le. Ahile henge ni lha hon tan tin na lha ponge ka tha rin ahi. Thangneo chu nei pen lang kilah jeng in e ati. A Thangneo jong tuna hung kitha lou thotho kihe hen lang. Ana kilhe doh tan. Ana kihe ni jaja thei lou. Acha mi khat seh seh chu kipe doh ong lai pi sia. Ahivanga chu Thangneo chu ka it hon chu. Hilai a counseling ka bolna hon a insunga pat a ahung lhai a, hilang Chaksang camp hi amang jali kigen lou. Hichea a Bible ka piu chu ama chu atua ta ahung kikho chu na, nga tabanga kikho. Anun ajit lang kiang mang hi amat kha. Hiche laiya i gal hin siam in. Amaho toh chun kithoa laiya hi, kikho lhahsa la ho, alung chu lupsah ding tha ding katiu. Ahivangin, Pathen atahsan phatna, Bible achoi phatna chu akhutna um pa chu na. Hiche chu akhihsah lou jeh a chu kalah pai thei lou ahi. Counseling kabol hon ahi, taona kamanpi hon ahi chu. Tuibong bazar a gari atahlih sah got hiche ni ahi. Lhaidoh ding bou sei. Atahlih go gari pang chu Kangvai te. Ami jong asei, agari jong asei. Ahivanga asep phatna chu langa hi kikho chu tahi. Akidan dan chu kikho khun hethei uva. Kimu man lou kol phe bang. Anu ana ding khan, hei ta amai le keng mai kha. Hiche Thangneo toh chun song mantam chu ilheh tauvin ati. Napi nai, vannoi leiset pumpi sanga Thangneo lhagao hi Pakaiyin a-it joh ahi kati hon le, kile chu la. Ai, ha patep hon dan, kile jeng nom lou. Vannoi leiset pumpi sanga jong kin hiche lhagao chu lah ding kadei ati chu la. Mi khat mo aman thah ding phal pou ti. Aman tam lam, aman tam lou hile Thangneo hi kana pi doh hon dei ta. Hiche jouva chun ipi asei kit tam. Ahile Thangneo na it le uicha avom khat. Hiche chu hin choi hon in lang lailui khu chan a khun na. Hin choi son a lol hung tan hon in lang. Ken jong abal phung chu na. Bot don kating na pi jing hon in. Kitim jing. Uicha hi, keihon maicha ma man jong, hopso ma man jong kalah lou. Uicha chu uicha e ne hin, keihon cho hi machan kai kakidah ve kati. Keihon ei chi kajah nom u ahi, uicha vom u. Keiho dinga, aman keiho imu thei u. Chule ama hi keiho dinga kilhaina le, ipi ham khat a kajah u thil loupi tah khat ahi. Napi ponge, ka uicha jong naho dingin ka it na kati la. Anu Nalung neo khat nanei u chu la, jani dunga min nahung peh u hiche chu in pe kum tang ati chu. Hiche pa chun ka ano nei u jong het kha lou pi a. Nute khat ano pol di di neo khat in choi pi hon chu. Kivah in nang chi ding atai hung pi chu. Min jani dunga ano neo khat nahung pi chu hiche chu hi in pe kum in e. Adang chun ile chi se se chu ta chun lheh tau te. Manipur teni na chohdoh hon le ti chu song man tam. A green ahi ti chu. Ai, kilah le no la kim ta lou ding ta hi. Ama kara langa kim ta ding a. Ahile chi chu ka acha jong khu nangho sanga ka i ne kati chu. Upai nei ta lou. Khatvei sese ti hin bol in lang na. Nei pe tan ti jing in ne ti chu la. Ka hal li din ahi, chi khon hin nang khurum na dei pon, nangho tha na ahi kati. Ahi chu va chu ka kikhen u ta chu, ahile, approve na dinga chu, dol phung lang, bal phung lang chan chu, ka chi uva, camera ka sol hon a, video call ka bol uva, insunga kona ka vet to chu. Cha chu ka chi suan le vacha chu hung leng chat, vacha teni chu dol chunga chu tou thei lou ja, hita hi bol hon a, dol chu hita hi bol hon a. Acha chu kan dalha thing e pa jong kikap talou. Acha chu hitia khatvei sese bol ding anop chu na. Nei jaovin jana khat sese ka pe hon le. Hichu chu keinin ka bol hon le akichai ta. Thuphon jong hi um ta hi ve ta. Patepna khon te ka thoh jou nung hon a. Ei patep chai nung kei hon a. Fall kona la ei patep jou hon a. Hichu chu hung lhung. Thil adang ho chu kisei le, i kisei sit thit kei dia kisei da tante. Ka neo na personal a jong attack khat khat nai bol u chu. Hichu ang chu ka nungah khat jong ka vo chu la ngei phalep ta ka pe. Hoi pu jong koma von ka ti la vo nom lou. A vo na di khom sa thei lou chu, a vet le hoi a sa thim ja chu. Beng tang, beng tang ka ti la be mong mong lou. A khut ka lah liu vang a cha be lou nui in tin. Ta kiji le lian tin. Pasal ho vang chu pasal ho hi jeng koi hi jong le. Mite pao a, "I don't believe," ati ho sei. Tahsan di khat cha cham he. In kibeng chai ta man beng ngam talou. Patepna chitin ka thoh chu na. Hiche va chu Pathen in avetna. Hiche lai mun hi ka nam deilhen ka kouna ding tia anlhen chu la. Tuna amun nan, amun a jang nan dam tah tah jong le chu ho ka geldoh deh sa. Nang chu ana ki ready le chun tuna ipi dai bang min sit ka thoh dan. Ka ministry kibol ing kating nom tah kam ding. Pathen in nang ham khat nana jang le. Ei ahung in kihung jo le nom jo chu la. Jun le e notna ei kinei a, ei kiseise a, hibanga ei kibol hi. Mihing a dinga thil bai hitalou pi a. Ahivanga chu, Pathen thutep chu mihing in apel lou. Pakai in nadei bangin nei mangin ati jeh a, ei man. Hia chu sana jong chu ka chan hon ta. I lungthim a kimu ji ahi bou ve. A eng hi nalai ding, Manipur teni kichodoh ding hi nalai vo. Thingnoi mi ho khat koma sei poupon he pa jong tol hi ve ta. Ka nao khat sese sang chun, a cha sang chun uicha jong na pe tha tang e, ati di chu. Hiche gancha toh chu kilheh ding chu ati le tung kisa val di chu. Hilai a point pa chu imu talou diu chu na. Hiche lai a point pa chu, chu Pathen in avet adang avet talou. Uicha som toh kilheh jong le pi siam ha lou pi a. Ha, praise the Lord. Nom lou de he di. Kan phin he nom dem ta na. Chu, anom nom in na ka lhap ji ji va chu ka lunghang ahi. Ama Pathen a chunga thu um pa, keini jong ching ka kisah hon chu la. I ching ta ve na ka ti le. A i ngu ni di in geldoh hon ham ka kiti hon. Na le, nop jeng thei ta chu me. Song man tam toh ano neo cha khat chu pi it ngai amo. Amin ano toh kilheh te, tia ka kilheh ta chu ti le. Kichai choi vanga chu, lheh ding ka nop nalai pa chu, hichu chu Pathen avet hi chu. Anom lou dinga ei dei hi chu. Pathen ka thangvah ji da, ka gel jin Pathen ka thangvah mong mong. Hichu Pathen loupina ahi. Abanin ipi ham ti le, na khangdong ho na namu hi, ka chai di di ta ve, ka chai di he ti chu. Ahile keinin hiche va chu ipi kan sei hon tam. Ka khangdong ho, ka nam ho hi, tuna panin, Jesu thisan a selgot in kating. Keini jong counseling lentah bol be cheh hon in kating. Khangdong ho hin tongkha kha i kitham diu he kati le. Ka phin hon le. Jana hi, hiche dam a gulpi hi hung kon ta chu. Nana mu diu chu na live a gollhang khat akidei pia. A gollhang pa jong kikhen di nom lou chu. YouTube ve hon mu ve tau chu no. Hiche lim ka kap masang hon a chu ka thusim u chu pung ka an ngilang chi. Naho venga jong pasal khat ahungin, nga koisan in ahungin, hoimo vesa ka lah lou he. Ka thong khulu nu chu. Ka lulu nu kho he. Kalunghang a gul in jong deilou pa kati jeh le, kipah kei. Nga sa sa le tui hung phuna lungvai a kho helou a. Ahung lhun a man thei hitalou. Jesu jal a nadam. Avet lha a, check abol a deilou phat na chu adalha. Ahile chu gulpi pa chu hung kiphong ta chu. Ka u kei kini kahin, ka u kithum ahin, kikhat itin kacheng un chu dam hi kangau ahi ti chu. Ahile, nahon nahet lou vang uvin hiche dam a jong hi, nangho mi ijat ham khat kilhaina kathum a eipeh u ahitai ti chu. Dam a na natong mi khiu gal iti ho khu na. Hiche chu kana thum in, nahon nahet lou ken, kei kilhaina nangho mi hon eina bol uva, kana um ahi, kana neh ahitai ti chu. Hia chu khangdong ho chaina dinga hi, ken jong pan kalah ahi ati ta chu. Hiche gollhang pa chu che jia, ipi kiti tam o, kom khat. Bollen na. Bollen koma chu gakimuto ji hon a. Ahile boi, nache phat le ipi namu am kati hon le. Akhopi hi, Aizawl khopi tabang kho ahi ti chu anop dan chu. Athua, thupi anom anom. Hiche va ahaosa te chanu chu kadongma nu ahi ti chu. Kadu du einehsah jiu, kadei dei einehsah jiu. Khu kahin het phat le kave le nathua, lung ho tampi pi anam ji. Lungtol a khu nathua ana koipi jiu ta, lampam a nathu len ho khu na. Hiche khun ana koi jiu a thi jong ahing jong lungmul, achi chom chom anam jin. Kahung jam ji ati, hung jam ni lhang cha chol dan. Lingin asut tal de. Ahile, athilha nu chun kikhen ta ta kati phat le chepa hi anom ji poi ti. Eidei vale. Boi nakhan nom lam kati le, ahou toh, ahoi toh, iti ong kikhen ding nange ha e ti chu. Eimipa joh chu da chu me. Athilha nu chu adei joh, athilha nu chu nadei talou ama chu. Ama nadei joh chu. Hitia chu kabol de antin anbol tan chule. Hiche bana chun khangdong ho tampi satanic a alom alom a hung kipui ta, akhut kia, naova kilhai. Hichu chu keinin live kakap man talou pi a. Cha satanic nu, Zion venga nu kamat niu bang chu vet nom am da. Hicha hung lam uva, hi thisan a hung kilhai kon uva na. Cha nao anvop kon a jong khu, eiho a chal tabang a khu lam a, apasal pa khun anung ajui a ta khu um u. Abon a amchan u chu kavet hon chu. Kathosah hon a na. Hita chu ha boi a kan boi pen khangdong. Alom alom a nana mu diu chula. Nga gup sagi chang a niseh a kamat hon ta. Khangdong ngan chang. Thung thung hut chu chi vai chom khat nai. Ahung thun hut na chu kipah ta chu. Pathen in hichan lom lom a eipui ta. Ahile keini tah jong kache hon a hi. Hilang mol kakal doh, kahung kal doh chan hon a hi. Kami tah hon a kan tu hon ta chu. Kei jong gari ka ol to hon a kan vet hon chu. Black a kia uva chi vai, white themcha khat achesah uva. Ni nia chu abon uva chi mol pang khat na chu ana lam uva ana kikoi u. O, hiche hi ham o, Pathen in mit tah eimusah hon kati hon in. Kave ne le vet nom le um ngam u chu me. Mi umlou a gel ta. Nama dinga Pathen na katoh hon pa hi. Itobang seisetna demna kachan vangin tunin Pathen kathangvah thotho, kakipah thotho. Kasei bang chun kapang padeh jong akhoh khapoi. Tuna taona ikimuto uva, taona ihung u ibou choi hon na. Na personal a na Pathen najahna ho sei ding hile chun lhom nalai mai thei. Nale, lhagao khat nahuhdohna, naboina chu seile chun lhom nalai mai thei. Patepna tampi hiche ho chu akithoh in. Thempu themgao iti ho jong aboncha keiin ahung kit tauvin chiva hin. Khamul bam bam jong adimset tauvin. Nungah chapang khat kakichu uvin. Thempu ho jong ana sauve, boltheina nei uve. Hitichun Pathen in jat chom chom a inam mite a-it jeh hin, keini imacha hilou zero chu eiman hon a, tuna Pakai in namu ahung vil pa hi, ken tuni hin kachangin Pathen thangvah na kadi bou kalunga me. Kakipah chu. Pathen kathangvah e, kathangvah e tia, thingphung noi khat a ipen a, lungna chimsetna, ka a Pathen thangvah ti kalunga me. Ajeh chu kasei hi imacha ahipon, aning ahal jong ahipoi, katoh hon pa chu seijou pong kate. Kadamsung jong seichai pong kate. Pathen ipuinau chu chu ahin, chule tuni hi nge, athum akai tabanga phat jouse kichai jongle, kagel don tunin kapan a chu kalungthim hi ana lheh jengin, Pathen eina puina ho chu, seidoh lou thei kahi hon lou jeh chu themkhat, oi pu koma nang hin seiyin katile, hin seitha jengin idin chop deh du la nom he ati jeh a chu. Kibang ta kahung din ahin, chule kipa thu kasei nomin. Kum sang, ni 1000 chan in pui u Pathen avelin ithangvah in. Hiche hin, tuni chana kitup tah a, hilai muna itao khom jing theinau chu. Adang ho chu nami mo ve ti neipon. Hilai muna ana umkhom tohkhompi ho. Panha lah ana jal le. Taona jal le. Hilai muna mitlhi tatlouva atuma sengam jeh chu. Tuni chana eiho jong bitna itou jing thei ti kasei le. tohkhompi ho jouse chunga kipa thu kasei in, ani nan, tunia hilai muna dinga kati chu asun ajan a na kichol louva pan hinla a itouna, ilupna diu ahilouleh ilhatna diu hin bol jing kachate ho tin kati. Kachate ho chunga tunin nu hina hilouvin Pakai minin athah in kipa thu kasei nom. Jingkah pung 5 a athou va pat na, nangho hung pung 11 chan hi kachaten kichol louva lai muna na atoh e. Hitia thipbeh a natou va nadindoh uva chu akisai pon. Nanung u chu holin tabang hi ji. Abona jouse kinotna kisuthenga kibol ji. Hiche lai lah chun atumbeh in kipa thu kasei nomna chu ipau khat hi aumin te, sipu khat hi. Laiya kagin kasei khel le mitbeh kibeh pa khun mai. Hepa hung ding tadoh khat ve. Jingkah seh le touna doh a hung. Ama hi, ahithei le niseh a mithai chang khat khat peh thei. Nei hih beh jong leu hen. Katho masang u le hung lhung a, hiche mipi touna ding Thenlal ho, chulai muna Thangneo ho, kachate ho hi akithopi jeh a ipau hin abang ni le achang a do ji. Jingkah seh le hoiya che ham koi ham jong kahe pon aphal mong mong in. Nikhat na chu chadonna ding kaga peh le ada kei in. Hepa, pa dihtah nang nahi kati. Keipa um chu, keipa tehse ama tabang bang kapa khun. Nikhat cha touna khat jong do kha lou. Thase li kago chu. Sum thum ji bou hen tin adang kho hen. Jingkah seh le hung an lang touna hung donna lai mun hung he le kilom chu. Khongsai ho hi kithupi sah ve toh, koi a tute na touna do ram ti chu. Ahithei le Jesu jong hin katupa ti nom thim ho khoi. Ahi chu loipa beh kithopi le kalungdam na beh ta hung in tin, hilang ning a khun tou in tin pahcha ji ho khu sih tan in tin, tin tin. Khen phat le sum non in pe vo chadonna di tin tin. Ahi chu tilou chu ama ado hu lou chu kalunghang mong mong hi chu. Ipa hu kichol lou hi chu. Kakipah mong mong achunga kipa thu kasei in. Amaho jal a tuna hi ta hi. Touna itou thei uva lungmong a imu. Chule kachapa Bebem khomu lou pa ho latrine bathroom hi koi sop naisah u ham? Mitcha hon asop mo hi. Khatvei lim kan kap doh di, keiman kahe nai kan tah doh di. Amasapen a chia mun a jang ho kha tham uva, ajo a tui alha a, pasal ho dinga jun thah na ho jong kha khol a kitoh chat chat. Abona tui la latrine noi lang latrine bathroom khu, kachate ho mitcha hon asop. Counseling room khu, a elbai ho gogo ho loi na hiau. Adon lap adop diu phat le mi thum in adop le khat hi la ngal lhuh le, khat hi la ngal lhuh le. Ajon doh lal kei jiu, chi toh mo kei jiu. Ahivanga chu kona toh di ta tong dim talou ahin. Ati bukim khat le ni hung vah lun sa cameraman Lelen ati ho loi, asangpa ho loi, mi amaho chu. Gabuna touna khat gala asanga chu, nau ina kai tho jao am ti ding an hiu chu. Ahivanga chu na thu chu kati hi, amani chu kahe sunsun kan min pha. Koima chan jaman bungin tin latrine ganot hih beh uvin ti. Chule mama jun athah uva tui sung le vang lhai doh chu amaho loi. Tibukim hon tui sung le va jun athah u mitcha hon anung ahe. Hiche hi thil kidang tah khat. Ahile chuchu tui seh seh a chu theng hilou chu phenyl khu, Vishal te khun na dukan va phenyl achi e ti, ihet nu ta chu. Angou sat sat khat bill bol khat min tin. Henu lam phenyl na cho vang nasa mong mong na ha jo lha tho ham ati. Henge ka ha jo lha e kati. Phenyl jo a ihet nu chu Vishal te khun. Bom lin khai lut le hapta ni kah a kichai. Latrine bathroom na la jo sa kisun lou le. Ata na touna va na ga kisim kit uva chite in hen ni ani ti dan khat na khu nam kit u chu. Na kida, ni kida thim kit u na. Kiphalam tah hin khu kaman u chu kihoi. Hilanga nala sun ding, sah langa sun ding, noi langa bona. Hicho sese chu nala chu na kisunga na kibol. Ale phenyl chu kona cho ding. Kisei kit le sum athum uve, khut ado uve nati kit. Hia ta kagel chu, akipe doh u mo ngai kati. Phe jong hi kasop lou chu kalung u hanga. Nupi hon khat khat in kichoi uvin nang, nan vai noi lha uvin nang, atha khat khat in choi na hung pha uvin nang got kah chun na. Agot phat le chu tu chun khel kipe siam kati chu. Na tounau jong tulai nian thin ta kho le na, kei tho tou nei ngap lou va. Nikhat nia chu sop uvin kati le. Machine a khun kasop sah tong e lhang a khun, ijat pi lut ham, 5000 kalut ham iti ve atou. Na jite uvin hung thah diu ham 5000 chu kati. Ei kibolna hi na mong mong e, numei kai ja kan sei. Khu jing ding i touna ne, na ne ne chu chu, khat khat na kithinga ga kijep ma jo la tol chu kipha a kijuna. Hata chu nom tah na tou chu ni 1000 ita chu mi. Na gel kha va. Alu la thah len tah tah chun chotong ni pi na chuti i no ham. Khat te birthday a von khuti ti na cho sang chun ai chiva na to na diu chun kicho ta. Ka gel ji chu. Pha phal ho loi ni, ni ho loi kan ho si chu khat vinya, khat cha cha ham lo. In don but but chu na ni adi ji. Na minu um lo ham. Minu nei lo ham. Nei nu vaipi na bol ji va e bu na he lo vu. Lhung na not lo vu, si vaipi la no nam pa pa nang kisim hoi sel sel. Asunga ta ka thun kipu to, na to di kihet to. Ka ho sila, hi je je, ati va tu chana chat kit lo. Henge, henge, ati va chat lo. Tuljang ho sapin, keiman bol nange, keiman ati kit. Hung kivon hoi sela pum bol a bol kit lo. Cho loi hi. Ka vet tu chan le tuni kan sei do hi na. Ai le khat be chu funeral cha dingin kipe doh hitin. Khat be ong chun niseh a tui kidon hi bottle get ni don u chu. Akichopa khu. Hela ka kicho soh kei na ti mai thei u hilou. Ajang chu chapang hon bottle nga lang a hung lhoh u le kichai doh ta. Athah ka thun u le jo lang lhoh kei kichai ta di. Heu mang lal kisei sa le nen nen na hin kipu vin ta lunghang kit dia. Kihetsah lou. Mi asang aja i phat uva chu alou thei lou i khalsa u ta chu. Cha nga le gup nei hon i het diu chu le na i tabang ham ti pa chu. Ai le tau tin niseh a tui cha ding ong chu i mo ham ka ti chu. Funeral cha ding ong chu um tah tau hen no am dan chu. Lhung thi ding ong chu um tah tau hen no a thu chu ka ti. Hichu ho jouse tuni chan a ni 1000 chan hin bol a pan hin la. Ka chate ka naote le i pate ho chunga kipa thu kan sei a. Adang ho kan oimo hi. Kingai thim u te. Seikhel seival kingai thim u te chilai chun. Alunghang kai poi. Insung hina. Ni hijat in pui u Pathen in. Nikho pha eipeh jeh uva chu kan sei doh ahi bou ve. Chukit le kipa um tah. Tat louva chol in tin nang in tin guju nang dai kai jong le tunia. Jingkah seh a. Min seh a pan a nampi a dinga achanga tao chu Pastor Thangneo ahi. Tuni chan a hi. Goju jong la hung, ni asat jong la hung, agei jong la hung, amat jong la hung. Min chi pan a. Hallelujah, tamsap behseh ji jeh ho ka lunghang ji ahi. Ahun bep khat khu hen ka ti thu ahi. Khong ate le agan behseh toh, hallelujah sap le atam behseh pa bou chu ahin. Adang a hi ama hi a o jong khu Xiaomi, Xiaomi in ka kouvin kei le baba nin amin ka sem hon chu. Phone khat adei a, a phone chu Xiaomi chu. Ahijeh chu phone khat ka chohpeh a, kipah tah a ka chapa ahijeh chu. A phone min chu ka doh le Xiaomi ati phat na chu Xiaomi a ka kou hon. Ka kipah ti ho tang ho tam ve toh a o ho ngai leu. Jesu Christ ti ho tabang. Hallelujah ti tabang khat ko. Aning lang khun sha sha khat ko jao ve toh. Ahi chu khu le houbung lang kai hita hetdoh thei ta chu. Chi sha, chi sha jao tam thim ve toh. Ahi chu khu ha ja lou na dinga ken ka control kit. Achanga taonan man jeh a boh khum a. Chi cha an ti jeh a taonu lai lai la hung la an sah ji la Thanglal ho lon ama u. Tao thim thim nge ti le la sah toh kop me ti ba. Ano lhagao gam a lut kha nai lou mi ama lhagao gam a jangol nei vam ka ti le. Ipi ama chom bia lhagao gam a ti kit na. Amo e, ai cho kha bol thei kit lou cho. Mang cho Thanglal ho kha tao lai tin tao ve tao ti khun. Ai ti khun tao vin tin. Ami ama tao lai ta he lhu ji ai ta he tao ji cho. Ai cha o suang chu kibang ji ta lou. Ya ken ama hi ka panpi ji. Anaote ute hon atao dan jong pho in adih he ati. Hallelujah ati ji ati va na. Hei ho, hei ho ati ji ati va. Ama o cho. A Thanglal a Mangcha min bol thei lou cho. O Pakai ka kipah behseh ne. Ti ha ja mani a. Pum khia ki khi ai ja cho. Amanin bol thei lou kiphun ji o he. Tuni chan a hi ama kichol uva Pakai na ngansi nia pan a tao e. Pathen ka thangvah. Tuna tahsa gam a award hom ding hilang. Tunia hi gunchu tah a. Tuna i touna imna ding ho, ina suhtup pia. Team pa Manglal le Thanglal ho team khat um kit ve to vo na. Ipi ni tiu te chu ho chu. He? Building committee ho na. Ai cha hi nute hon jong amo hi ahet den uvin tin. Jan ni chu 100 in thot loi, 200 in thot loi. Thanglal le kau nan het. Sum mi a lam mu den. A Asum kei thot lou ve, Thanglal in ilo ana tiu, Thanglal athot momo. An jan transfer se. Kavet le 100 200 an chuti thot. Ami ho chun building lamkai pa jeh chu ama chu ahet den u ta, number anei den u hi chu. Gangchal a ka number nakoi de kati. Seithei nei hih ve, nangho loi hita. Ahivanga mi kitah kahetna khat na hin. Building in iti an boipi nung uva, acham uva cha khon khat jong adon lou ve, Pathen mina mi kitah ahi ve. Pathen kathangvah. U Manglal jong kitah ngah khe, Thanglal jong ngah khe, ka haosapu jong ngah khe. Akitah cheh Pathen in eilhendoh peh. Khuti lou le neh mang kei diu bu chu ma hoiya. Ahaosa jong umlou nalai oi, neh mang kei diu. Pathen ahidan a ina ja. Ibon tuni award hom ding lang kahop tia tam di dan chu. Hepa nabona award napeh soh kei diu. Achangseh a kachol tai tilou a kum khat val conduct in bolpeh u hi anu Niam jong. Ama jal in Pathen kathangvah e. Ahung dingdoh a, ban nei chan an ban houset jeh a kalungdam. Koima chu vele Chinkholam le Neniam han thoh thoh sangin kikhaili doh tale ti aum. Keini jeh a kikhaili go jong na tam tho ahi. Ipi nasei u ham anti. Ahivanga live a pang ho hin nungah ana hisah uva message in thot. Worship team ho chung jong kipa thu seiuvin. Aji neilou chakhat no kiva nei. Kajou lou ahi. Hia chu live a kan seina na ngai phat diu. Pha phal jong nungah ahi sah u. Kava che je Emmanuel ati le. Ngai asah val u hi chu. Cross chunga linglukhuh to ati le. A o tah tah chu ngai nom u. Thanglal in kasei seu le jinu in langa pui mang chu le. Avo ham akoi ham kihe talou. Gangchal a lhoh mang chu. Message an thot u, Nene hi jong nungah ahi sah u, Nu Niam jong ahi sah u, pha phal u. Amaho thum hi gollhang khat khat in an deichat u. A message jong kasim sah u. A contact number neipeh thei ding ham. Ahithei le nei kithopin lang. Kaji nei ding la ama tilou kadei poi atiu. Vo, Upa Mangneo le Pa Hem le Thanglal in edoh la nasa chi. Thanglal in tum 10 beh so la. Upa Mangneo khun. Ichan a nalungset nai ma tin. Pa Hem vang hin. Kavangphatna chu chu chu. Keiya nu adei u chu, ipi jong abal nasei. Ti di, kiletsah kit di chu. Thanglal vang chun chama kichoi a che di. Kahisap le kanuija chu. Jou lou ahi, kavetsah u ahitai message a. Hia chu na o jong neokhat nakhel diu, nang jong nakiha chei lou diu kati ahi. Ka control lou ahi. Achu Nu Niam in la nan sah sah lou leu, naneh diu ahi ti va in giu khat ve jong. Cha chu nan sah sah u ahi. Ata chu gal a pulu do Pathen ngai talou va mo thum ngai a boi din. A live a pang uva o Pakai ta Pathen thangvah talou va. Amo thum hi ahilou le live jong hi amo dosah lou a ikap ngap diu ham kahe. Jesu ngai talou va mo ngai chu dihlou ahi. Pasal langa hile, Doctor Hegin le Evangelist pu. Amani ipi ham. Vakhu cha dan a hung kipat nan sit sit ji hana, me se sua tou ji han. Amchan hon jong hi ginmo thei mong mong hi hon. Khat pan in alhun le question ane. Khat pan insung ahung lut lut le, pujan, pujan ati uva nuisat jiu. Ache amani lah kisa kei hon. Hepa chu ahile seilou a ma ngai ta. Artist jouse toh kihe kit. Amo num num hi bou chu me na. Hia chu tuchan ihung chiu le inkho chu iga gel le, iti num hitam Pathen ipui dan ahi. Talent apeh ho, amanchah ho jong ga nung gel uvin, vang apeh ho jong. A gift peh ho jong nageldoh ji lou ham. Na nampi diuva phatthei konna pa ta, Molbung Jang haosapu Pa Jangngam. Phatthei konna pa ana tia kona phatthei hung kon ho chu. Tukum jong ineh u chu le na le. Changman haosapin a changman jousen podoh a vo, ineh u atui dan dan. Tukum khu katu kit hon e kin jong aman jong. Henu Niam in atu ham tu lou ham chu kahe tapon. Hichu tukum a kitu khu haosapi khun eiho dinga tu kit hichu. Hia chu, changham bo phat le line kan la ding haosate lou le keu lou khu, ipon vai kigol diu changham khat bebe iga bo diu. Phatthei konna pa gam a phatthei kon ding. Lim in thot uva ka va la chang, ka chang mai tu ho chu, ka jachat liu chu la hoi behseh. Ka nervous liu e, ka thanom val. Chang ka ga tu chu na mu uva video a. Ahile phatthei kon ta chu la chang tin khat na tin jan ni pot ta chu chi uva chu. Iti kipa thu i sei da diu. Tahsa langa gift kipe di le ama chu tua prize i pe diu ta chu. Ahile. Chihna ka ja de he, a chihna sanga sang ati a ja loi. Ahilou na nampi uva de, min he pan van gam a quota atam neipen, tampi tah neipe uvin ti chu, ahilou la ngai le doh pi uva, i ngai le chu nuijat um tho na chu. Van gam quota nei tho. Meichang le mu masa pen kit. Thilha te res. Kei vang ka ngainom mong mong. Adih lou hilou pi chu. Phattheina hi chu me. Kitel u chu la thilha te chi vai pi rai jou kisei dong. A sangkhol toh ka jouse u atal deh phat na he pan. Ka nao chi be hin sangkhol khel khat khat ana cho pin ta. Sum a pe lai chi chu na kap doh kit uva. Thilha te kidal sah uvin PS in prize a hom e ti kit u. Ina sat phat u hilou. A kan be ho dinga chu chuti kilo lo hita chu. A gam a thilha te jong a, ka gal lou kichaina ding le, hichi lai mun hi kiho na ta, a kidal te na chu khat sai kul ja sat sung nu bou chu. A kihe khon a loi ja hung kitim toh a kidal hon lou pi chu me. Khat sung nu a pat na hung kipo, khat sai kul langa pat na hung kipo. Ahi chi teni sunga chu gamkai thil ho chu kidal u. A thil a kidal chi ti mu diu ham, mihing a ja hi chu. Amani imacha ten lou kisukha hon lou. Ahi chong chu la a, demna a an ji u le he pan, la a heidoh pai pai phat ve. Ta hung kidemna ho khu la khom ji ji ve nang la a sahdoh thu thu di. La a sahdoh thu thu di. Kiman lang kiong tampi ka sem di. Hia chu Pathen in na pui a bana bana hi i chung chi vai phatthei i kon nau. Pathen phatthei i bon nau i sei chim thei lou diu chu. I het thei va i sei chim thei lou diu he. Chi chom chom tal ani peu. Haosapu jong ipi sei am. Hilai gam a dingin na mitlhi atam lonin. Nanga detchat ti gam um poi. Gam jouse kei a hi na ho ai poi. Hilai mun beh cha khat ka ngasahna a, hiche va hin, na lungthim pumpin, na natohna ding lai beh hin na phalin. Lungthim sana na pe jeh a chu chulai mun hin ka ja de he. Na veng sunga adihlou thenglou ka suhthengpi ding nahi, nang jong kipanin sutheng tan ati. Ak chuti kaka le he, hei mila. He, hunga, he lam, he lam ata. Ipi ham pu kati le. Ajo a gift ipi chu na hetna mo ipi, ipi ham a. I hung kidoh pa. Chana cho lou le na seipi hi nge kati. Ka kipa behseh in ko a chu ka ka le adang khat cha ka het lou e. A kihol mo. Ti, ni khat na ti sian pa phatthei boh le a kihai a. Ajinun. Heu thang ipi, nan pi ama, a ti le. Chinong evangelist ti ani ka rong wo ken ka he. Chuti ka ji hai vang a pi cha het lou. Na ta le kin he pi phat le. Ha? Say again, again. Khat an pi khan hom tho a, a ban he nun phat he. I know, I know. Say again, again. Hin sei be. Am dan chu. Kilometer khat kan pe ati le. I know, I know. A kilometer chu, south, north, east. Hoi lang ama sa da. Am dan chu north na ti le. Oh, I know, I know. Sa chu, vadung mam. Ati kita do be kita. Apa ta ta counseling a bol ji chu. Adang ho chu na kihai ji. Pastor pau tin nge jong ka seipi le. Lai fa pang di a nui je ke. Hung chu. Touna Saipikhup sangkhol khat kia ta tou. Hiche pa chu soldoh uvin. An kipui u chu pastor pa. Chomkhat jou a ahung lut, hin kou lut kit ta. Ahou sit chai kia phatthei aboh chu. Aboh chai a kikhen nai hung a. Hel ka chu, oi japi, ata hoi. En jo a, eipi chu i hei mo na hetna i mo ka hai hita chu. I eipi hitai a. Ka thu na im lou ding, na gam va na po ding, ka thupha na mission na gam sunga na seiphong ding, na im lou ding, na chepi ding, phatthei ka boh ding ti chu. He ka chu, ahoi lut lut na ka hai hi chu. An kilhonpi pau hi. Thuphon hung kichai chai hung lunghang ta chu. Laiya khu ding in tin, Kangpokpi lang khu kua phone hita ba. Na jao vai mo? Na chi chi le chin lam kiti nu chung po ke di hung eu ding, doi hin bol ding nati va, bol ha a chu. Ai tai to lo so, Kangpokpi lang cha kon tin, ka hung hung chu na ne diu hi chu. Chin lam mong mong ham ha chu. Ima cha cha jong aja ha chu. Ken ka mu hi chu. Ka cha tiang chu na seipi ta, ka jep gam diu chu, ei khrep mu va. Ham dan chu, na chi le chin lam kiti nu in doi an bol ding, gao an sei ding, chi hi na chi dan hi chu. Ahung hun va pa na mi e pau le, ima cha ei kijao ta lo chu. A thuphon hung kichai an het chil chil vang lunghang va kholong on ko. A gift kihai mil loi dim jeng u na. Ei pi chu ta jong le tuna i vang va pha i hon na. Kipa thu sei ding hi leu khan i jo lo ding. Gift ei pi ho, taona i pan na ho, tuni chu i pan la ho, gel mong mong uvin. Mihing na kigot na na jo ding le khat jong na jo lo. Jo po hi te, ni 100 jong jo hahsa de hi. Ni 100 jong jo lo diu hi. Kem hi khatvei ni 7 ka bol kha ve. Hichong chu ha ka sa mong mong. Ipi kilusit nei jong chu nei va ni 7 ta chu kem ka nei va. O thop liva ka hung kile hon chu oi pu to. Chule testimony neo chu khat. Oi pu John in i ho group ma bag tampi tah pohna khat na na mu va. Pathen thusei ka chi hon lai a. Gari um ha a kenga ka chi jiu. Ken a chate ka poh ji aman bag a poh ji. Ka bag u chu sagi gup ti vel. A bona poh a chi ken khat ka kai a khat ka poh a ka chi jiu. Kei lim chu ana kap doh kilou ama bou chu kana kap man kit. Ama khut on lou jeh a chu na. Chang chu ka ki-eng sit kit hon. Hiche va chun ka lhun na teu in ahin, ka lhun vai le, ka lung ei tabang mi genthei chu me hun dim lou chu. Jingkah jong le be malcha me, nilhah jong le be malcha me, jingkah le be malcha me, nilhah le be malcha me. I tabang be lom lom ja chi ti kini ham ka tin kiong. Hiche be hi kum 10 be adam hano Pathen phatthei bon. Hiche be um lou le tuna thu ka sei thei lou dei tai ka. Be nei nu chu hung hung amo. Na jao mo be nei nu chu. Be kinei chi jong le na nga cha chum. Kha be hung ding o, anu hung ding hano. Ajo le min ka jo jo ka sei sa bin te, ba, ama e. Ama chanu be he he. Anu be jong lou chanu be. Ai chi va chu ti chun ka sei nei le. A kha nu na kimel chi ke dan. Jani jingkah chun ahung in, tai kum 5 chi di ta chu kum 6. Hiche be chu athi hih lai e. Aga ga jing in bepi jong hilou chu. Aga ga jing in, aha ga thei dan dan a ol ga poi ti chu. Kichai lou a kum lhung a ta hen ni. Ta jong kan pu de he ti. Hiche chu Pathen ka thangvah, chong chu Pathen loupina khat. Pathen in theichang phung chu phatthei aboh jeh a aga lou, asamset le gop ji. Hijeh chun eiho kama pot chu Pathen thuchang ahi jeh chu guilhung chu. Pathen thu adih e tina dinga chu. Hiche be ho chu asei le kanu kum 2 kal hing lou dan chu. Kum 2 ho hing ji ham. Kum 1 ho. Bepi ahilou jeh a chu. Kum 5 val be hing kiti chu. Chu chu ga lou jong le ga ga kit nalai. Hiche jong chu ka ga to hon hi Pathen na ka chi ka kalson na hon a chu na. Hitia chu tun ka geldoh in thil jouse Pathen ipuina u sei ding la sei jou pong kati. Kipa thu tabang a tunia chu le. Tu sun a hin ni 1000 lhin in i kipa soh kei uvin. Tung ka chu ka lhi suh man chu. Mithai packet khat hin choi loi, chini kg khat hin choi loi, sum 100 hin choi loi, 20 hin choi jong um, 50 hin choi jong. Abon a kibang. Online a thal eichohpi pa ka naopa u chun, online a ama chun tam diu ahin thot in neh thei chohna ding. Ajat kisei kit le jou le na phul kit uvin nati uvin. I sopinu khat in jong ahin thot kit in. Chule i hol a i pau, ipi ham amin kiti pa, amin chu ipi ta mo jan nia pa chu. Ama vang chu kihe thim u tin, Thanglal 5000 hung tha in, jani jingkah chun kidang tah in cancer le athi ding ijat ham khat hung kipon. Keini pu 3000 toh 5000 chu, 5000, 6000, 8000 ka homdoh uve. Damlou ka taopi sung hon in. Hichun hiche chu neh thei chohna na pang tapon, athing sasa nai sei le phan. Hiche adamlou ho chu kana pe hon in. Hijongle tun neh thei chu hung lhung ding ahin, tampi ka order uvin tampi neh diu. Theitui jong neh thei jong ka semsah thu ahi. Hia chu chang chun ibon uvin ipang khom uvin na. Pathen in cheng khat toh jong phatthei aboh ding, lakh khat toh jong phatthei aboh ding. Atam alhom abon a phatthei naboh diu ahi. Mithai hin choi loi, chini bong na hin choi loi. Kati jai tai banga ikilungkhat jiu ham na. Pa Letthang ati pa chu kahet khel lou le, hung hung jing eiho group ma um. Touna doh a napang ji ahin. Hiti chun, ibon uvin pan ila khom uvin kakipah mong mong in. Hiche jouse chunga Pathen min in kipa thu seiyin, Pathen ithangvah uvin. Tunin Bible chang khat chang ni, ipi pung khat chi lou hitam. China chu na, pung val ta tou di tam ka, kathupi kapat dam kahe thei pon. Nikho loupi ni hin akhoh hi e na. Bible chang khat chang ni in sim beng e na. Athum a kaina kichai doh tan. Hiche jong chu Pathen thu mama hi. Ajeh chu ni 1000 hung kilhung ta Pakai in puina isei lou le, Pakai phatna chu ithangvah lou le ipi a pang dam. Jesun jong thangvah ana dei ahi e. Hijeh chun hiche hin, Matthew bung 7 chang 15 le Luke bung 6 chang 45 na pansa in, hichea kalahdoh nom khat chu taona mang ihi jeh uva chu, hiche thingphung thu hi kasei nom e. Janlhan kachapa Thangdeu nasei ding tin, apa mai e, naho kikhopna kalah sei ding kati. Pathen in eihoupina thuchang khat ahi. Bible a khatvei gasim lha tadiu te na. Ihung sim na, pu dan na mama ihung sim pi. Thangdeu hung o, hung o. Nang chu nakicheh jep den na o ngai jong. Xiaomi. Chi thingphung chu lai chan sim ta. Matthew bung 7 chang 15 panin sim nge 20 chan. Thingphung agan akihei. Kelngoi von kivona asunglam la ngeihang tah ahi. Themgao lhem naheng uva hung ji ho chu kichih thei un. Amaho chu aga uva nahet jeng dingu ahi. Mihem in lingphunga lengpi ga alo a, ahilouleh meithai siltholhinga theichang alo ngei em? Hiche bang chun thingphung pha jouse aga aphan, thingphung phalou chu aga aphapon ahi. Thingphung pha a aphalou ga theilou, thingphung phalouva jong apha ga theilou ahi. Thingphung aga phalou chengse chu kiphuhlhuh a, meiya kiseplut ji ahi. Hijeh chun nanghon amaho chu aga uva nahet dingu ahi. Hichea hin thingphung, thingphung tate kahna. Taona mang ijeh u chun na. Ahile tulai tah hin 2001 ham 2 ham kum chun Faridabad na hin meeting khat na kache na hile. Hiche meeting thupi tah a katouna chun lamkai len ngan chang Pathen lhachang ngan kikhom ahin. Hiche lai katouna lai, katou lai tah chun Pathen in topic khat eina peh a eihoupi chu ipi ham tile pencil ahi, pencil khu ipi ham ti lhagao hinkho eina musah. Hiche banga chun hiche thingphung hi, thingphung thusim hi tulai a Pathen eihoupi na ahi. Akichol louvin taona kamangin, namangin taona imang uvin, ni 1000 itao tauve. Nataona chu ameaning nahet hinam? Naga na am? Nale, naga a kihe ding hi chu. Tao, taova, Pathen tahsan a, taova, ahivanga, ipi ham khat huinun jeh ham, guju jeh ham, nisasat ham khat jeh a, ataona chu dalha a, ama lama kinungkhin mi tampi um chu. Ihet thei uva. Ahilouleh leiset thil bahana sema, hiche khat che khat in kei hitin tia, hichea lunglut tah jang kei a meiti na pa chu na. Tijom theilouva, hiche leiset boina a galkai jong mi tampi. Hichu inchen kibang lou hichu. Koimacha kioimo to ding umlou. Nangma dinga, keima dinga kasei. Ahile hichea chun thingphung khat hi kalungthim a hin kagel chu. Ahile thingphung tampi keh chu in vela khu. Ivet na hile thingphung khu ahin dan kibang lou. Khat khu, tui ichap ichap ma, iphung vu, iphung vu le hung go tave to. Achamin hung thi tave ta. Akoma pa jong kibol tho, amang kibol tho, ahivanga ama chu thi ta chu. Ahung thi a le, tui aneh val jeh ham, lungin aneh ham, ahilouleh, ginchat lou, akum lhing ham, ipi ham khat jeh a chu go hita chu, hiche thingphung chu. Thi ta chu na. Athisa chu, tui ichap, ichap a jingkah a lai phung vu vu vanga, hiche thing chu angat ding bou hita a, kana talou hi chu. Taona point lhekhan dan ihet ding dan u. Kei Pathen eihoupina chu kasei. Ahile thingphung khat chu ana nang chit chit ve to, ana hing ve ta. Hiche chu gangchal a tui adei am, hal adei am, phungvuh adei am ahilou le, lahdoh a, bodoh a, anoi langa alung um a tha a na, mun dang khat a chon dam ti chu, ilap ma anan lai ta chu ilap ma le, hiche chu gangchal a lim bol a hindoh sah di chu. Ahilou le thingphung khat chu ahoi a, ana hoi ding, adung an, adung an, kahai u atui tah khat um in tin khat cha cha pah lou chu tukum a. Asel a kaneh jiu kei hai kati khat um ve ta. Akiletsah dan tukum pah lou chu. Achi va chi jong hai tiu hi ti bang sai ti ga. Kidu behseh lou ga hi ong la kho akisa lou vang a ga ga chu. Aga behseh ja hi jong hai vang a chu kahoi u chu. Athu chu kati chu. Ahile, khat chu, agan ana gan tin ana boh kai kan tin khat chu, anang an, anang an hin tin ana ga ta hi ve ta. Akum hung kive ta ve to. An ve na ta chu kum chun ve na le tukum a ga lou kho. Hiche ka jong lhau hi tukum to aga lou le phu tauvin kati le tukum a chu hung ga. Aga jong chu ka chate tabang va pe de dun tun amu jong lou tai kon hi ta kon loi ta khum jeng o. Ningpi koma na keng to kilou ve kati le ka nu mong mong hi a. Ka lo lhau le neh thei jong hilou, het thei jong hilou, ai ti khat. Hing mo de du chu phu di kati phat na chung ga. Ale aga ti phu da ta man ta ka phu sa lou. I hinkho Pakai in in hoi ding dan u chu ka ve, ka gel. Itabanga Pathen angailutna, alungsetna, a-o ajahsa phatthei aboh vanga helouva, hiche thingthi tabanga akana talouva, ading uva jong kidimset ding. Ana laisat ana thi didi, peng jong pengthah lou, apengthah jong, apengthah lou jong hilou, dap jong hilou, sa jong hilou, ana boi dimset, kangsung le taona jal a Pathen asuhdih jong kidimset. Hichea akisudih man a, alung kiladoh man ho chu mi vangpha. Ama lina, lina hing dip duma mi thupi tah, lhagao mi tah ana hinga, ahivanga la, asung langa, aga khatcha ana umlou. Lhagao mi hi thanom, tohna lit thanom, title len thanom, ahivanga a fruit umlou, aga umlou. Pakai in aphuh thotho di chu. Aga lou ding ho chu aphuh di chu. Tuna aga lou ihi kha ding chu tijat um ta chu la. Hingmo lhip lhip jong le, ka lou langa farm lang hon pum ton ka tu uvin ahile, mercy ka sa chu. Hichan cha khat khuin tin, apum cha kia chu ta chu pa em jing chu. Video kan bol chu mercy vala. Ga kiti jong le, eng ga khat na hei kati. Alei la ho taona, lei ka vu jong le taona ka man ji. A ka ga toh kha jong le ka ga taopi ji chu ka school so ka en che ho ho. Dahdil phung ho jong ho. Nikhat chu dahdil phung khat ana thi in. Ka lung hung hang thim in. O, lung in aneh ahi de hin. Hiche hi, ta anang che chu athi pai dih chat khat pa toh hilanga ago pa. Lun ago chu kaldoh in lang amun a chun thil dang tu to kati le. Ang kati chu, Pathen eihoupi chu. Ka got li a, lhagao Pathen hou le ka hi a, ga talou a, ago sa kana hi a, ei kikaldoh a, amun a mun dang, thil dang khat akitu ding chu ka ga chan ahile, ha ka sa dan chu. Ka muchi tu nauva chu, thangneo dan a chu, chi, chi, chi ka ti thim hi chu. Pathen toh ka kihou a, Pathen ka thangvah. Ka neo lai uva, joljam a nute ho ana lhim ji uvin tin. Kei ka lam le, ka chang a lam le, ka bai a lam le, ati chu khat nu chu. Ahi chu dan a chu kei jong chun hiche ancha lei la, thingphung ho la kama chu, Pathen eihoupi chu. Ahile dahdil khat chu, athi ding ahi phat na chu ka ladoh a ka va le, atolang hi kine tan chu. Akine tan na chu ka che tan a mun chom a chu ka chon le hing ahi chu. Hichong chun topic lentah eipeh kit. Ahile tunia nampi a dinga nikho 1000 hung tao ta, nam mite ho chun, i taonau chu aga um ham umlou ham. Ahile hepan ahin vetna le, hoiche thingphung chu ihiu ham, kikhol u te ti. Point khat jong le ka ga seidoh nom jeh a chu ka hung tin ahi. Ana pha na pha ga talou a i um kha u tam. Ahile, ana lhomcha aga tama, min songa sea, min thing banga pei a phung a lona. Thing ga hai min khu aphung jong kilo ji hilou ham o. I lo le boncha keu a lin a neo kiling u hi chu hahsa dan dan u. Amin pulna dinga chu kilo hi chu. Ahile alo bul lou ho chun songa sea guphal a kap kit u chu. Na le. Achi chu aga ja chu chu jouse chu athu hi chu. Aga lou chu, aga lou pa chu kivetsah le nuijan te kati chu. Na ga ga na mai kha chu ati chu. Ta jong eiho hi. Ei dem, ei ju, ei taitom ho hin. Na ga jeh a chu nan hou hi a Pathen thangvah in kati chu. Na ga jeh a chu nan se hi chu. Na ga jeh a chu nan kap hi chu. Na ga jeh a chu na lo hi chu. Pasal khat in nikhat in ajinu. Namdan hi mi pengthah ho umchan ahipoi. Mi pengthah nahi le themkhat na chom jep angai e, ati. Ama chu pengthah jong hi kit lou. Ajinu ahi ta chu hou chu. Chom jep hen lang, hat jep hen lang, tahsa hin hat cheh hen lang, tahsa hin ataonau jong guilhung hen lang, tahsa hin Pathen loupina kimu le tiu hi chu tadem ho hin. Abang ilo, abang ikap mo, abang na. Aga lou Haiphung, ana ngan changam chu galo ahi ve ante koima chan. Koima chan galo ahi ve ta. Songchan jong sep ponte, don ponte. Tua jong kadon hi ve che va aga lou pa hung. Aga hi kasim sim jeng u, kavet vet jeng u. Hiche tabanga chu tuna hepan eiho in vet uva, ni 1000 tao kanam mite chu itobang nahi uvem ti aman abaihat e. Tuna nang ipi thingphung chu nahi ham? Ago chu nahi tam? Anang che chu atalong lungin aneh chu nahi tam? Ahilou le hingdip tima aga lou chu hitam? Hahsa lheh jong lam dan chu tuna ana tam hih jongle aga a min aduchat thei chu ihi ham? Chomcha khat kikhol inge ti chu ken kadeisah na ahi. Hia chu hiche thingphung thu hi. Chule abul a hin, asunglam ngeihang apo kelngoi ati. Kaneo lai u chun, kakho uva hin nungah kul khat, khanglai lamkai na pangin, kathoh jou lou khat chachan. Adingdoh sunsun chun apo kelngoi asung ngeihang te chu kasei sei jiu. Akiho da kakisei lou hi chu. Ache nungah kul nu chu kasei nau. Bible chang iphohdoh jongle khat tana khun kiphong ve te neh thei va. Ei dinga kisim mong mong loi langa khat pa het nu, khat nu het dinga chu sim teitei ngai hi chu. Hia chu hiche Bible hi apo kelngoi asung ngeihang hi amanu mitna chu kamu dan hi chu. A-o chu nem a nem ahivanga chu keiho dei bang chu hi jou ji lou. Kon khat chu o pu the thun tin anung amam lou, ipi ase um lou na. Kon khat chu, he o, ti ti o khu lham a tui kei ve to, ahivanga chu asung lang chu vet le. Lungbe vai be lha ni lungjat um ve to. Kibang lou chu hin dan pa chu na. Hia chu tuna Pakai in ahin vetna hile, eiho hi asung ngeihang apo kelngoi ihiu hi Pathen ahet chu. Hiche nam mite chunga chu phattheina buh lhah lou di chu. Hiche thingphung ga ding chu kinep lou di ta chu. Hiche sanga chun asung kelngoi apo ngeihang hiu te kati. Kin gamdanga youth ho, ipi ham seminar ho kanei teng le. Chua DC a hung tong Doujapau, amaho chun kum khat phaiya seminar dingin eihung pouvin. Pao jouse chu kimin, hichea ken kasei chu ipi ham tile. Nungah chapang numei ho hi, insunga patchon tobah ding, khulai lhun phat le humpi tobang hi ding kati. Madam, nei hilchen diu ahi, a meaning kahe he ati. Insunga khu nanute kiang nasot nunnem tah, he nu, he pa, nati diu. O nem cheh cheh na napao a nachao uva, lunglhai lhai um ding, khulai nalhun u phat le, min nane jong le, he, nane lam, tia khu nahin diu. Hiti chule min nakichat diu ahi kati le. Yes, good idea, good idea ati. Atah eiho chate chu chu talou chu. Gate pam a lhun le, hai, tiuvin tin. Insung lhun le, ka lhol lou, ka peh mang ding nahi uvam, tiuvin tin. I kou jong le, nei kou kou hih uvin, tiuvin tin. Hichu chu ulta ta chu. Lhagao hinkho toh i vet kah jong le dih talou chu na. Insunga chu nunnem a patchon tobah ding, khopam lhun phat le humpi tobang ding. Khuti teng le min jong i kichat, thil hahsa ngen jong doi le kauvin jong, chule mihing in jong i ja. Khulai hung vah doh a sam themkhat char sam hin kai lhahsa, hung me me jeng a Tuibong bazar a vah a chapang ho chu mi lou. Kei ka tho jao nalou a ka pho ji chula. Hibai ta chu nui nei bang thipen kai to bazar na kai u le ka ti ji. Ei cha min hiti mu dau chu kan pho ji. Hoi pu jong kiveng dom dom tong kiveng. Dih lou chu na mu lam chu chu. A ta tu lang lam man viu vu chu. Chua chapang nu ho kol pa tam chan hoi pi ei de. Thi beta, thi beta sei hita. Keini ma sa lam sei hi. Ka kina ji hon. Dih lou chu. Insung lhun a khun po the thu beta. Langa kol pa khat ni lipstick khat chiang nga kem na dinga khu got le leo ngai lou pi chu. Ka ma tan ji chu. Bazar kai so so la mi ka vo te te. A bazar la mi toh kipial no la numei chu, iti diu khun kipial kiti lou. Ai tin chi mi toh hi lam hon tat pang te. Ai tin kipial te. Ai toh kipial. Mi a pasal lungthim so na khot ta sao sa le leo. Ai chu ho ka thi ma ke ta kan bol ji ta kong chi ji chu. A thu chu ka ti na. Hichu discipline chu sei lou thei lou. Khangdong ho la ka sei la nui li gam ka go chu. Imacha gel lou ta chu. Ka chi chu ngai pi bo ai pi thiam ham jong he hi ve. A tu tu mo got got ve nai ti pi khun. Kei chate ka umpi hoi kot a khao jong lai tai cha he ga kha jiu chu la. Ka ti ja ve se. Kot kha tang ti lai cha a ding ding jang ke kot ta kitu sa ja se ta ga bol le kichai. Ai ti chu hita chu tu khang. Aja kei bazar ka kai la ka han ka han chi ta bang. Hiche vang Christian hinkho chu asei nei chu na. Na sung u ngeihang tabang na pou kelngoi ati chu. Hiche kelngoi rup ma chu i kivah uva, Pathen hi kivahna nei u ta chu. Hiche na gel jeh a chu mi jong hiti dinga gel jeh uva chu. Tuna hichan a hi Pathen taitomna lhung. Thingphung ihi ve tunin aga pa. Min aneh a, ase a, alo a, pul jongle, thoh tuntun a, ga lo lhau jongle, um tuntun a, khovei le chu sanga ga kit pa, thingphung chu hi go ta kati. Lungin aneh jeh a mo thia le la, min tui asap jongle na go lha hi pou te. Chule taona i mang uvin tu hin. Kin ka gel khat amin. Akana lou ding ho chu taopi pi akana lou ahi. A thingphung chu agoi tah jeh a chu. Hal ipi a tui ipi vanga kana talou ahi jeh a chu. Hiche topic jong chu na dalhah thei ngai. Nute tampin ajipa jukham. Ama chom dan dan a khoti kau an le tui na thei lou a ti ti pha liu a kapi uva. Amitlhi u kang liu ta. Akhat pan in lou ja khat ati le la phe chang chang a pi kit ji ta na. Hita kap kap hong khu dih lou. Na tao ahet, na Pathen hou ahet, hun kikai jong ahet. Sai khat na na koi ding, na lhagao hinkho tui na kichap nou tu chu nangma. I chateu phalou chu la, chapa chanu khamthei nei ho chu. Pakai jin ahetna chu, nang dihtah na tao a kipah tah a Pathen na thangvah nam ding, tahsa i control na ding chu kineina chu bona, hiche chu dalhah ding lou pi chu. Achapa achanu khamthei nei ja, nu le pa ijat na hung kalut jiu ham kin kapoh na. Anu lai a khagu doh ta, an jong jan ning ka, ka sum ka pe nu jong chu TB anei ta chu. Ka chapa hung lhun ta ka hah in, imacha cha ka ne lut thei pon. Ka ja a chan ka nute lamkai ka na pan hin ka chapa khamthei nei phat in i kah tauve. Hichu chu apoh na hi chu. Amin a nute lamkai ding chu themkhat a jilo nei diu. A mel hoi diu, lekha them diu, a haosa diu, a kilhen ji bou chu. Eini chu kuni mo lhen ding ahi ta. Ama ma nute lamkai chu ka poh le piang na gel lou na chu ti thanop. Huti thanop diu ngai hi. Mitlhi lunga Jesu na nei a, lhagao hekhen theina na nei a, Pathen aw na ja a, lhagao hekhen theina na nei na dingin taovin kati. I chapate ho jeh uvin haka ta hi uvin akana poi. Boi, Pathen thu na het na hin, ka seipeh soh kei nei tan. Na mu soh kei tan, themmo nin chan lou ding ti ta. Satan in hilai khun hin man in tin chephat chun hung jam ta ve ta. Satan in jong amat thei ji lou, Pathen jong asem phat thei ji lou, eiho kiha kum behseh ji. Kikum jou ji va. Na le, i duty chan uma chu, chang hi taona mang i ji va, khat behseh nge ta ka gel. Ata jong lai nang lhun popo le, atahsan lou ho na kapiu chu, point khat hina chu dihna chu. Kani le jong sei sei ta pou te. Atahsan lou jong sei sei ta hin. Pakai toh na kikah chamna mitlhi le kipana chu lonsah. Hepan thingphung aga lou chu hin phu nante. Chang sina bona le min chang tah i lholum gam tauve. Eiho jong kamthang toh i kilo tau le, Chinkholam a din doh popo le. Mi a dem e atiu. Ka dem hilou pi chu, athusei u kan donbut jeh a hat mal behseh phat a ka donbut hi bou chu me. Mi dem a ajou jou semthu chu amaho hi chu me. Eihon adih kihe a kichepi chu. Hia chu hita lou dingin gel phau ta kati chu. I pang pare jong akho pouve, ei kidem nau ho. I ga jeh uva chu nao ri a hung kikah mai bouve. Haggai ga chehna diu ahi bouve. Haggai ga chehna diu ahi. Do phaleng lunga na changa na kineh a na kidon pou le, khohsa lou a hin jong chu dih kit lou ahi. Nam a dinga mitlhi chu i sen diu, insunga dinga i sen diu, lhagao hekhen thei nei kithum diu ahivanga, thil dihlou khat na thipi got na nang na thi chu kana lou ahi. Bible in chang lhem na bon nan, chang tah tampi na lholih jiuve. Khan thasah in, chang den phat le, keima na si chu jap doh nange. Kana sei sei jengin. Apa pen thah lou jin ka puna in. Ka Pathen natoh jong outside ka ngai in, in a ka taovin ka um tan. Mi mai jong kana ve ngam tapoi. Kulbit jong ei kipe tapoi. Tulen a jong kulbit ka chang tapoi. Hiche va chun ka gel tai. Ken ka Pathen ka kihou ding le ka nei ding jang kei a ka nei ding le adang chang seman in sempeh nante tia ka hung kigel lha chu apa chung pengthah be. Taona ka man a ama toh kitoh toh Bible chang ka sim vanga khat cha cha lut lou. Ama toh kitoh ngan chang ka bai ha chu. Kei ding jao lou, ama ding ngan a ka sim. Ka ha sim khum dan aman hole cha ti lou min. Akidon kham phen a, hallelujah, nang de do a tao le kichai ta. Ei kikap kap jing ipi a pang ding. Hiche sanga chu study ha bol a taona kiham va, ei lhagao hinkho kivet ding. Hiteng chule hepan, ka nao hin ka lung atoi ati phat le insung chu in semtup pi ding. Hiche taona point khatna a, taona mang ijeh uva, inam uva ding le, kei hinkhoa jong, kachepi kadei khat ijeh chu kahin sei ahin, Pathen in athu phatthei boh hen lang, ni 1000 eipuipa Pathen kathangvah in, ni 1000 sunga chulai muna, mipi hijat pan la jing ho jouse Pathen phatthei boh hen lang. Panmun hin la ho ta jao, ajou a min kahin phah nang hi jong, la kei chate ho jong chulanga toh ho mit chong ana hiuvin Bebem Lenna, Kakai ho jong. Kakai jong tahi operation ding hin akong thajung aboi in, mitcho hin anchang bag ni ana dop le akong Mizoram a um lai a hi akong thajung ana kijit lut ahi. Kahouse in taona manpi uvin lang, doctor pan ilo dam amang adamna dingin taopeh u hitin. Lenna jong hilai muna Pathen o ja, Pathen vahchoi la asah jeh uva houbung hon anchang apeh nasan angah u hin jongle ana ngol deh pon, Bebem jong atil jiuvin, hilanga koi bang jeh a thitha ho achi le he, chi kitang atiuvin. Athum pathum, athum lou pathum hon abol chah chah jeng uvin. Ahivang ama hin mitcho nahiu chu lem nau chu ati. Ama hin pan atapang ahouset jiu, atilset jiu, ajou pouvin. Kachate ho jouse jan jong Pathen kathangvah in. Neopi hin Nining ho gogo, kagogo dedeu laiya Mordecai jaopa ho. Tu chunga aha pan dan nan cha lung hang. Aham lala dei banga ham lha thei vah lou. Ahivanga hung lunghang. Kakiol tham ji lou. Apo nat ji ahin. Mitchol bai tam u hi ahet u hi amo. Ihon amo mitchol bai tiu hi amo, ihon mitchol bai tiu chu. Hiva la sa jong chu lhagao lai hin, chila chu lhagao lai pon. Ama thusei che ti ti kihou jiu chu la, jachat na mam chu. Amin u ha lou vang na kihou jiu chu. Na, correct abol jiu chu. Lelem di di kho dia na den jiu. Hoi diu chan bang khat ni lang ta kei i pho ji chu le hil ji. Na kicheina jong chu hoi hoi poi ti ho pa. Ahilou le nei mu kho me nei mu kho poi ti pa hoi ho ji chu. Lelem jong chi va adei tan na. Taonan kop mu hitin. Hiche lai muna mitchol bai na kong chat mo ho Pakai in amu jeh a tuna in amo hung vil ahi. Amo jouse jal in jong Pathen i thangvah uvin. Nei taopi jong chule evangelist pu le kei jong. Tahsa hat lou puma hita hi. Phante kati le kakinah hon, phante ti le kanui u, phante kati le kabeng u hi gotsa hi jing jing, kipatdoh ta lele. Lupna lang chu mong mong talou. Khovah kei a kakivah a tua hung kita vana di um kit tuni jong, ahi ti chu kei jing. Lum taote ti chu um talou e. Nopi na lup lup jing diu chu na kot cha. Iti le kilum di ta. Nei taopi jing uvin ti chu taona ngaichat toh kahin sei hin tin, tilkhouna thingphung a ga jing hiute ti chu nampi katepna ahin. Chule ni 1000 neipui u Pathen i thangvah u toh, miho jouse chunga kipa thu kahin seina hichan chu hin tin. Oh, achaina chan dia ti chu ibonchauvin kipa thu seikhom utin. Nethei hung lhung tam o. Oh, hitin bol ute, kino lou helin, ibonchauvin nethei hin chaho, cheng khat cheng ni a pang nehkhom da tiu ahin na. Alhing lou, achang lou sese chu natou dan diu ahi, ajeh chu nethei dang hol be jongle, nelou a chi koima nam lou diu. Anampi ngailutna le Pathen ngailutna jal a nethei in chohpeh u ho Pathen in phatthei aboh ding, eiho jong phatthei ichanna diuva ineh soh kei diu hin tin. Ibonchauvin gate langa jou le, ol ol in kitol a ne kilah u hitin. Mi kitol sunga chun U Thonglen ho loi in la jong sauvin tin. Tun ipi jong le ni 1000 in pui u Pa Pathen ibonchan thangvahna peu tin. Pakai lunglhaina inam sung uva ahung lhun loina dingin. Pakai vaihopna hung lhun loina dingin. Idou dinga gal tampi kigo, idou jou theina diuvin Pathen koma tao tin, taochaina keiman hin nei tang kate.